Yes, manafinaka. Antsika niany magnano vidéo hely mahakasiky entrepreneur. Tegna rezaventsika niany. Ino fahazoana entrepreneur io? Entrepreneur fazoko azy hoe isan'ilay karazana expression ohatran'ny maromaro hoe. Oui. Mikasika ny société agnatin'izy koa zegny. Ataoko ohatran'ny hoe resaka exportation ndraiky dia importation. Misy karazana entreprise araiky maromaro zegny afaka azo lazaina hoe entrepreneur le olo mitantana izy le olo araiky le dirige azy. Misy koa le entrepreneur sotony hoe bâtiment ohatra. Ya fa izy karazana entrepreneur koa regny. Yeah. Ankoatran'izay. Efa jiaby sa fa lany? Tsy jiaby fô. Maromaro hoe fô sotro maromaro hoe fô akoatra era zay le azoko tsy volagny. Entrepreneur zegny babe. Anao boka magnano INS ho anao? ENS. E sa I? ENS. ENS, ino fangalavagna azy? École normale supérieure. École normale Supérieure. Za fa avy nikoragna tamin'olo agnatin'ny ENS. Izy zegny tegna marigna, aro jiaby agnatin'ny ENS to entrepreneur. Fa vision aro tsy tonga lavitra. Tsy tonga lavitra. Vision. Azo avy aminahy iny vision zay. Le hoe fomba fijery. Zay. Ya, izy koa anao mizaha zao ty, efa izy koragna sérieux zegny. Na za hitanao bondika akaty. Za an-tragnonah zay. Tragnonah zany ndraiky manafinaka ao voitiko baka zegny agnazavako olo magnano INS agnazavako mahakasiky ny entrepreneur. Ya, toy izy koragnanao manafinaka. Amin'izay zegny le Vision. Le vision le fomba fijery. Zay. Ya. Aro jiaby magnano ENS volagniko aro ito entrepreneur. Ino ny antony? Zavako aminao. Hainao ohatriny karaha mampampianatra Madagasikara? Karaha mampampianatra izy amin'ny temperatura Ataontsika ambony, tonga dia efa ambony. ambony. Ya. Entre 4-5. Le tegna le ambony marina. 6 akeo, 6 millions. 6 millions. Niveau doctorat zegny. Niveau master tout zegny le 4-5. 4-5. Za ndraiky agnotananao. Ohatriny karaha farany tianao. Raha kama farany tiako farana Ambony. Ambony. Tsy possible que zay lazy farana ambony. Nina 10 millions. Farana ambony. Ya. Isan'andro edy e. Tsy isam-bolagna. Isan'andro. Isan'andro. 10 millions. Atao ino zegny ho anao? Atao ino zegny ho anao? Aloka anao idiko tan-tragnonah iolio. Iolio. Aloka idiko tan-tragnonah. Ny volagniko izy koa anao hiala amin'ny ENS idika amin'ny entrepreneur mila managna tanjo 10 millions nina. Hainao ino raha ataoko zay? Izy io. Hitanao ambony fandriagna za mandrevirevy. I raha aby io. Hitanao i raha aby. Vidiny ty fo 100 millions. Firy jour za ve mahazo 100 millions. Firy jour. Izy ka 10 millions. Izy ka 10 millions karaha managna isan'andro firy jour za mahazo 100 millions za. Firy jour za mahazo quad. Za ko nisy ka dimanche za mba tiako mandeha mizaha raha amin'olo. Za tsy agnaty décapotable fa za agnatina quad. Oh, zay ty karaha Big MG. Zay ty zay mafraty. Fafinay vola ty. Agnatin'ny quad. Misy olo mitsabo zay? Entrepreneur mitsabo zay. Ambelako milieu ambany internet millionnaire. Hitanao io? Titan zegny arigana. Titan amazing life. Azonao? Tiako volagny zay. Anao boka mipangako entrepreneur. Azonao? Tiako volagny zay. Mila hainao ohatriny karaha matianao ho azo isan'andro.
Zalong tananao, inspiré no sa tsy inspiré lo. Surprise. Oh, zay botika katy. Sabon dia zasura ila. Iza sora? Nanako zala? Nanako. Tsy manamboly po. Kuranga zay ndraiky manafinaka io. Misy raha aboako anao hely. Message privé io. Nareo ty manjagna de ataon'ny entrepreneur ita zava. Ni manambola aminao zaro. Afaka, ino problème? Mba pipi coisa bem dizer vocês. Mata esse telefone zo message. Continue Facebook amioko anao. Continua. Yeah. Continua. Amioko. Numero na amioko anao. Zany andeha maolagna. Zack somary mekimeky fa. Mekimeky. Ya. Inano taperitsika vidéo 6 minutes. Ino zegny raha afaka koragninao hatreto aloha. Soranao tsy hitan'olo e. Za fo hitan'olo ato, za mibotika katy ndraiky 5000. Ino zegny raha koragninao farany Allo amin'olo. pesco no kuranga bona fa tena za somary mekimeky fa. Mekimeky, anao ndraiky nana entrepreneur. Anatsika. I compte-naka e. Thierry Titan. Thierry Titan. Ya. Thierry Titan. Ty koatsinaka e. Koatsinaka izy ty hoe ty zany compte-naka ity koatsinaka coach zegny e. Ohatra za fo milatsaka aminao ke fa za somary mbola monjy réunion iny malakilaky. Tokony ateriko amin'ny tomobilina anao sa bajaj? Teriko amin'ny tomobilina sa bajaj? Tsy andeha ongotra anao? Za aloha za tongotra. Andeha ongotra anao? Ya, tsy grave. Hitanao place manafinao e? Thierry Titan agnarana anah. Hitantsika jiaby io e. Io koa sinaka, mesa boko roa ndraiky. Izy io. Hitanao rôle V Centurion. Izy io. Wesley Billion Dollar Virgin. Izy io. Hitanareo manafly io. Izy io. Izy io vacances ka vacances. I believe. I believe. Antragno nantsy azy io. Izy io. Dimanche andro e. Atsika zegny fiainana toujours mi-inspiré olo fo fa le inspiré, le tsy inspiré mbala midagnaka ao fo izy. Sanana rehefa miaigny fiainagny. Karaha zay zay. Io zegny resaka choix. Choose. Io zegny coachinaka. Io koragnany farambarany teo izy ty hoe izy ty ato izy mivolagna ato karaha boko arony hitanao we trade with Bitcoin. You'll be getting up 5 times until investment. I'm gonna be helping you trading for starting since you are beginner in this so that you can learn as I do it. You can start up with as no kurangana ndraiky coachinaka maro be kurangana vitanay tato tokony mizaha tsara anao ke karaha zegny fandeny raha io zay anao mila coach azonao zay nefa to coachinaka ny hitanareo somary ambonimbony hely izy tsy asitrika amin'ny terme ny entrepreneur zegny izy aby tsy lafo aby fa amin'ny terme andavanandro regny izy somary ambonimbony hely fo fa anao mila misadapte karaha zay zegny fandehana izy io anao mila coach e azonao anao mila coach Julienne ambali demandin'olo Julienne tafiditra anao tsiky raha velo soa tafiditra anao papiny makoa lahy tafiditra anao za ty azo tsy de mirejeté olo loatra zany olo ndeha amaly problème ke karaha zay izy en lien zegny zavinareo misisisinao
misisisinao lien hitako anao Big MG tsy magnino zegny amiako za mba tsy za conteninao fa tonga de mezako big love anao zegny one Big MG my brother from Anadamada sa iny karaha koragninao agnatin'ny toabily koa mitovy raha tiagna toabily koa manafo pilote chauffeur baka zegny ke karaha zegny regninareo raha lien zafinareo badibadiky atsika jiaby ampanifiana atsika tamatavy eto zegny izy volagniko zegny arô fa mizahava fo rô zagnany pilote kiasy manafinaka fa mizaha tsara zegny anao za io tragnonaka ato za botika akato ndraiky manafinaka ato io igny za zisy nampianatra izely raha mahakasiky ny entrepreneur node direct laoly node direct azonao nodiny laoly za botika akaty après za misirikily amin'ny bontagnananaka nefa efa vinty après za misirikily koa amin'ny lalagna igny toko fa izy koa zegny anao mahita za amin'ny lalagna agny afaka anao mivolagna yes my brother from Anadamada yes my sister from Anadamada my sister from another mother kiasy manafaka big love